Ymarferion i adolygu 41, 42 a 43 sydd gyda ni yma. Felly cyfieithwch y brawddegau hyn, rhowch y berfenw ar ddechrau'r frawddeg on i nodir yn wahanol. Mae hi'n meddwl. Kavout yr a dezhi. Ond fi ellir dweud hefyd, kavout yr a dezhi. Ac o hyn ymlaen, fel arfer byddai'n dweud kaut yn y trach na kavout, a byddai'n dweud dei yn y trach na dezhi, ac a'r un peth gyda'r ffurfi eraill. Felly, kaut yr a dezhi, mae hi'n meddwl. Bydd hi'n llwyddo i adeiladu'r tŷ? Don't a raio a benda sevel yn tŷ? Mae hi'n meddwl y bydd hi'n llwyddo i adeiladu'r tŷ. Kaut yr a dezhi i teuio benda sevel yn tŷ. Kaut yr a dezhi i teuio benda sevel yn tŷ. Rwyt ti'n meddwl? Kaut yr a dezhi. Mae'r ferch yna'n gwneud i gorau glas. Ober a plac’h-se sy’n gwelno. Rwyt ti'n meddwl bod y ferch yna'n gwneud i gorau glas? Kaut yr a dezhi i'r a plac’h-se sy’n gwelno. Dych chi ddim yn meddwl. Ni gafcytoch. Mae'r gwersi yn dda. Mat ar y dechrau tro yma. Mad yw a hentiliw. Dych chi ddim yn meddwl bod y gwersi yn dda. Ni gafcytoch i mad a hentiliw. Pwy sy'n meddwl? Piw a gafdeon. Mae'r ysgolion yn effeithiol. Effeidus yw'r gair cyntaf y tro yma. Effeidus yw ysgolion. Pwy sy'n meddwl bod yr ysgolion yn effeithiol? Piw a gafdeon i effeidus ysgolion. Ydyn nhw'n meddwl? A kaut yr a dezhi. Mae'n werth y drafferth, mae'n werth chweil. Talfeisod o'r a bwon, neu mae amrywiad talfwyd o'r a bwon. Ydy nhw'n meddwl i bod hi'n werth y drafferth? A kaut yr a dezhi i talfes a bwon, neu a defnyddio'r amrywiad, a kaut yr a dezhi i talf a bwon. Yn yr ymarfer nesaf, mae angen rhoi gwesial y slawer dydd ers talwm ar ddechrau'r frawddeg. Cyn rhoi'r frawddeg, dwi'n rhoi'r cyfieithiad Cymraeg er eglurder fel y gwyddoch chi am beth dyn ni'n sôn nad oes dim amwysedd. Roeddet ti'n arfer mynd i weld dy dad cu. Mond a res dy wylet dy dad gos. Gwesial ar y dechrau nawr. Mond a res dy wylet dy dad gos. Gwesial. Gwesial is es dy wylet dy dad gos. Gwesial es dy wylet dy dad gos. Roeddwn ni'n arfer sgrifennu atyn nhw. Sgrifo ar emp dew. Gwesial.
Gwersi’n i sgrifem dew. Ro'n i'n arfer gallu talu. Pe'n a halen. Gallwn ni dalu. Pe'n a halen. Gwersi’n. Gwersi’n i halen pe'n. Gwersi’n i halen pe'n. Bydde'r bobl ifanc yn dansio. Dans a la raio. Ag mae'n rhaid i chi roi gwersi’n ar y dechrau. Felly, dans a la raio. Gwersi’n. Gwersi’n i dansu ar y raio. Rhowch ffurf negyddol y brawddegau hyn, y negydd ni a fydd yn dod gyntaf yn y rhan fwy ohonyn nhw. Ac o'n i bai mod i'n nodi yn wahanol felly. A fe roddai'r frawddeg yn Gymraeg yn gyntaf er eglurder. Roedd y plant yn arfer bod wrth i bodd. Enw blwyd i feisio o fiwgole. Enw blwyd i feisio o fiwgole. Negyddwch. Neu fes i ced a fiwgol ei enw blwt. Roeddwn ni'n arfer bod wedi diflasu. I nwyd i feisen. Neu fes i'n ced i nwyd. Roedd hi'n arfer bod â phoen yn ei braich. Pwan ei dezhi yn ei brech. Neu dezhi ke pwan yn ei brech. Byddwn ni'n cael hwyl yn y ffair. Plijadur o bezhi a phoa. Nor bezhi ke plijadur e phoa. Roedd yn had ki yn medru Ffrangeg. Mazad goz a wye galek. Mae'r gos ni wyeke galeg. Roedd fy mam gi am tad ci yn arfer treulio i gwyliau yma. Mae'r gos a dremene o vacans o amo. A tro hwn, gadewch mae'r gos ar y dechrau felly. Mae'r gos neu dremenent gedo vacans o amo. Felly, e feze yn brodreger e vige. Felly, enw blwyd e vige a fiwgole. Ag felly, pwn e deze, pwn e dige yn brodreger. Cyswllwch y brodregau hyn. Mae angen disgrifio'r loriau yn y frawddeg gyntaf. Ciri som, som giri, neu'r benthygiad Ffrangeg, camionw. Clefyd y reion pa hamionw, rhi'n ni'n clywed y loriau. Clefyd y reion pa hamionw, tremen ar a hamionw war a gwrent. Mae'r loriau yn mynd heibio ar y draffwrdd. Clefyd y reion pa hamionw, tremen ar a hamionw war a gwrent. Felly, un frawddeg. Clefyd y reomp a hamionw a dremen wa gwrent. Clefyd y reomp a hamionw a hirisom a somgiri a dremen wa gwrent. Disgrifiwch yr ysgol y tro yma. Gweletonus a sgôl, safidio bed a sgôl i cisien an ospital.
Gweledonus ar sgôl a zobe safed I gisien yn ospital. Gweledonus ar sgôl a zobe safed I gisien yn ospital. Rini wedi gweld yr ysgol a adeiladwyd wrth yr ysbyty. Disgrifiwch y dywysogiaeth y tro yma. Clefyd yr on a brinsys. Dwi'n clywed y dywysogiaeth felly. Clefyd yr on a brinsys. Con yr a brinsys yn ei chomb. Clefyd yr on a brinsys a gon yn ei chomb. Clefyd yr on a brinsys a gon yn ei chomb. Dwi'n clywed y dywysogiaeth sy'n canu yn ei stafell. Disgrifiwch y tŷ, ei mae'n dod gons di o a-benn yn tŷ. Mae nhw'n siarad am y tŷ. Ei mae'n dod gons di o a-benn yn tŷ. Gweled o boa yn tŷ dech. Ei mae'n dod gons di o a-benn yn tŷ o boa gweled dech. Ei mae'n dod gons di o a-benn yn tŷ o boa gweled dech. Mae nhw'n siarad am y tŷ welson ni ddoe. Disgrifiwch y bobl, ac sylwch fod tyd yn amhenodol yn y rhan gyntaf. Tyd zo, plisod ar ad yn dyd montaredig bed mintin. Tyd zo, plisod ar ad yn dyd montaredig bed mintin. Tyd zo, ag a blis dezo montaredig bed mintin. Tyd zo, ag a blis dezo montaredig bed mintin. Tuzo ag ablis deo mon da redeg beb mintin. Man o bobo sy'n hoffi mynd i redeg bob bore. Disgrifiwch y dyn, hen ez yw apotr, re ar on lewriw deo. Hen ez yw apot, re ar on lewriw da pot. Hen ez yw apot ar on lewriw deo. Hen ez yw apod ar o'n lewriw deo, fe yw'r boi rwy'n rhoi llyfrau iddo. Dyna'r dyn y rhoddaf lyfrau iddo. Y rhoddaf yn Gymraeg ond ar o'n yn Llydaweg. Hen ez yw apod ar o'n lewriw deo, ac yn ola, disgrifiwch y myfyrragedd. Piw ew a studiau reiset. Piw ew a studiau reiset. Don't arrest you, dear. Is it on my bimnos? Piwe was du dir reset as on my bimnos. Piwe was du dir reset as on my bimnos. Pui your mavaragev a thouma bobnos, sindodema bobnos. Kinovo ahinta gwel, kinovo ahinta gwelet.